Con la venneta la ti traucave, e come non a carta fogliaccio. E la tansigneva sta merderate, la tansigne preda merderate, della e per parlare con non mi perché lui si teneva una grande. Basta la canzone. Se ne imbarca che se ne poco lungo, se ne imbarca con lo malattia. Questa è una canzone guarda Se ne imbarcai con lo malatempo, con una barchetta io mare girando. Quando fui mio suo mare me ne pentette. Marinariello, volta mi sta barca. E certo marinaro, io volesse sapere perché sarà il fine, che mi fa la barca. Ci tengo a mamma mia tanta fedele e vi essere non mi posso allontanare. Voglio si sapesse la nonna Fafanella chi era. Madonna Raffaele, nata can... io so, i divertimenti, la radio non ci sta, televisione non ci sta. E allora la ziella si parava sul La corrente non ci sei. Eh. E allora zio Luigi partiva a Curzano, che gli stava in casa e cose. E andava senza Curzano, ancora, casa Mera che stava. Parteva là i settatori e arrivava a Bacciagliano. Allora io da donna, e io là suonavo da mu, per da mamma. E che casi vecchi, ma vattene vecchi, casi vecchi, a me mi fai ancora di là. Sputeva a mamma, e mamma faceva cantare poco, diceva padre mi va a ufano, io no. E rispondeva, come rispondeva? Sempre a cantare. Sempre a cantare. E che lì era pazzia. Che lì era pazzia. Ma pure in terra, una, una vigna nata si cantava. La vigna nata. Ma sentivi l'inverno per lo che su. Eh. A cantare, ma hanno venuto la gente. E beh, è tutto abbandono. Tutto, ma a parte che una volta prima non ci stava la corrente, quindi si appavano a mano, buttavano un ramo per la pompa. Tutto a mano. E quindi potevano tutto cantare. a mano, tutto a mano. Quindi era proprio un passatempo. Caroline, Caroline sorma, teneva una voce in coppa a pompa che faceva scimmiare. E allora io la tenevo gelosa. Ah. Io perché crabavo coppa di paglione e Carolina cantava, che teneva una voce, poi era proprio una... Carolina cantava. E io la pigliavo i noti, quando scendeva la sera diceva Carolina tu non la cantare. Perché? Ah, voleva cantare. Ero geloso. Io ero geloso. Carolina cantava, diceva, io, io proprio di coppa a pompa non mi fa cantare. Quel rinda guerra, non voleva giovane che volevano, non voleva niente a nessuno. Dice, ti aspetti i frati miei quando arrivano dalla guerra, ma io non, non mi metto. Arrivava di Luigi e io c'è il clavo due mezzi giunti. Poi cadi tutto in coppa, che tanto è venuta la prigioniera. Carolina aveva venuto a fare frasca a Reggio Giunti, coppa bene, insieme con marito. Io a coppa dopo Giunti la vedevo. E a Luigi ci azzeccava vicino. E dice, perché sti che bello? La paese non è un altro rispetto. Come arrivava là, arrivava molto bene Giunti, Luigi rimanette là basso. Dice, Cadi, ma guardate, vedi che quello è uno che mi ha innamorato. Io te lo dico, perché non mi fa, non ti fa un bel nome. Dice, è così, dice, sa che vuoi fare? I tuoi avevi innamorato, portano innanzi a mamma e a padre. Portano innanzi a mamma e a padre, subito. Poi quando, quando a Fontana ci stanno le fontanelle a Catrete, poi... Ah, ehi, di donde fontanelle, ci sta. L'acqua innanzi, chiamo questa la cavaccia, poi trovo il fontanello, poi trovo l'acqua appesa, innanzi, scorro, faccio una preta. Poi cammini, cammini e trovo l'acqua in mosca. Poi cammini, cammini e trovo il bricciariello, il bricciariello tutto sempre. Tutto sempre. Poi ci stava l'acqua nuova, si va sotto la mulettiera, l'acqua nuova è stata chiusa con, qua, se, dato che stava sotto la neve, la pelle scendette e chiudette, si è persa che l'acqua là. Ma come parte antica, io aggio stato 3 anni 'ncoppa Cerrito. 3 anni 'ncoppa Cerrito. Tre stagioni. Dopo fatto la piglia. Ah, che dai. Dopo che è stato tu Vesuvio, sarebbe. Quando sparato il Vesuvio, noi siamo Casale da Rocca. Si acchianava tutta la sabbia per terra. Poi ci riesco mettendo ogni anno e maiuri. Poi arrivato domani era una strada la pilla, per giù, e ci riesco in coppa Cerrito. Ci riesco in coppa Cerrito e siete tre stagioni in coppa Cerrito. Perché là non ci arrivava alla No, là non ci arrivava solo il centro. Sì. Dopo c'è stato il dopo c'è stato no. E stava in terra nugiana, che stiamo che pecore, io ero nato a curare, stava uno dei frati miei, ma no, un grosso, che loro sai che facevano? Mettevano il germano, poi trovavano il germano e non ci mangiamo che pecore per cosa. E poi mettevano i graudigni e i fasulli, però poi arrivavano i freddi perché là fa freddo assai. Quando io mese ottobre fa freddo. E non ci stavano. Comunque è stata una vita tosta. È una vita 3 anni. Però tanto si ci poteva stare. Prima ti detto che per proprio curare non è essere scemo, perché? No, e tu arrivi in coppa a una montagna che sta qualcuno che se ne va a abusare. Non deve essere tu comunque. E ma ci fatto un canon. Sembra Rocca Piemonte. Ah, il mio Dio è fortunato vicino alle montagne della Rocca, quindi andiamo tutte le montagne. Poi quando ero le 12, veniva la montagna e andava all'erba, andava a scuola. E io venivo per la strada della Rocca, no? E io venivo tra andando cancello. Siete fortunati. Ma poi fa la si pecore, io innanzi. C'è che dire, un po' tra ci stanno un cavallo con i roti innanzi. E chiama questo, allora in di casa, che levano il ritorno. Che lasciate fuori, cioè, ma tra si ne arrivava ma tra c'è fortunato che le panche che hanno passano sotto il cavallo, si mette a buttare a cavallo, ci tutte le pecore. Ma tra se non da retta, di palme e pecore. E è fortunato, cioè, state assente. Si viene chi le re, e perché è assai, è una catena e pecore cambia la strada. Si viene chi le re, va sentite malamente a messa. Fortunato è buon fatto, che non se ne può. Passai 2 anni, 2 anni e pecore e tornato. Ci è levato il cavallo allora. Oh, il cavallo là stava un'altra persona. Il cavallo ha detto a me la cava, c'è pecore si stregge che vanno dove a scuola, che succede? Ma non pensare. Io a me c'ero in ascettano tre, tanti che venivano accattando i cerase quando ci volevano, e una roba di papà. Ah, tra, mettete che per spalla basso punto di una pistola americana, una P38, vicino se ne univa allora quando ci tutte e tre. Muovono una vita io, subito. Allora, levate allora, che mi fare? C'è fortunato, quando c'è che si viene chi le rete, va impicciato. Se levavano un cavallo in trasette marine, mettono là, tre mi da parare. E gli viene tu nei e là si mi pavano che tiene a fare che sempre di pavano. Io sono che tramonto, dice. Sono che tramonto si di pavano non mi interessa. I catengo a scuola cattate e tu non mi rubo cazzo, ma rimani a via libera. Dice, ma là io appartengo a certa gente di pavane, a razza di pesce di pavane. Dice, ti, con te non tengo a fare proprio niente. Io tengo 20 anni e sono uomo perduto. A me a stare, a stare vicino ai pecori, a sto carcere, non mi passa manco per cazzo. Comunque, ma tu a chi appartieni? Certo, si vuole indirizzo di vado e Pascalino coscia corti papà che ho mare frate. Ma si facevano amicizia, tutte queste cose là, però appunto questo. Facevano amicizia, perché questo? Io nella Pascalino Costa Corti ero con mare frate, mi teneva a chiamare. Certo voi come Pascale che mi ha trovato un giovane così e così, ma chi le parlava i pane tu? E chi è? Dice che era di Tramonto. Ah, certo Pascalino. Oh fratello, comparello mio, ma avete visto buono? Chi non ci pensa la seconda volta? Ma chi là veramente non ci pensa la seconda volta, si dà da sparare. Io si nun ci jemm ci acceriv a tutti e tre. Si scè. Sì. Quando scè. Questo per farti capire so cullare 'e crapa. Questi vengono canne 'e crapa. Io una volta facette nu cullare, io ero giovinotto, facette nu cullare come a chisto, teneva una crapa che era la fine del mondo, bella. Ci facette nu cullare 'e chisto sistemato, bello. Nu cravaro diceva, no, dicette, vuoi che ti ma dà sto cullare, ma dà sto cullare. No, dicette fratemo Peppe, chi tene 'a crapa nce 'a da mettere 'ncanna, chillo nun t' 'o dà. Io te dongo 500 lire, io te dongo, nun ce 'o vuliette dà. Ma cheste. Ma pò 'o ligname nun ce ne sta manco cchiù. Pecchè che ligname è chesto? Ma chesto è carpolo, è nuce fravolo 'o chiamano. Per farti capì, il ligname nun ce ne sta cchiù. Pecchè 'o ligname tanno si pulezzava 'a muntagna, 'o ligname cresceva, mo chesto ligname ccà nun, è tutto n'orco. Ah, è tutto n'orco, quindi nun tene cchiù 'a forma 'e chisto ccà. Chista è da costa diritta. A destra? E comme ve n'accurgite? 'A forma? Ah, 'ncoppa ccà. Si po' fa pure 'a chill'atu lato, o no? Chille d' 'a sinistra tene sta abboccatura 'a tene 'o lato 'e chist'ato. Ah. 'A costa d' 'a pecora. Si po' fa sia 'a na parte che 'a n'ata. Si po' fa tutte 'e due manere. Io, per farti capì, 'o 46 stevo a Rocca Piemonte, facette tanta neve ca nun se ne capette niente e tenevo pure a Pascale 'o Ciuccione ca era guaglione, 'e pascunaive cummigliava tutte le pellepine accussì, i' era 'o mese 'e marzo, facette tanta, se mettette a sciuccà a frevale fenette a marzo. 'O faceva 'a neve allora tanto? Uff! Ca quanno ne faceva? Casale ca stamme tanto vascio, nu chianime, no. E allora nuje tenemme doje morre 'e pecore, 'e pecore ca nun facevano latte e 'e pecore ca facevano 'o latte. Io tenevo tanta amicizie, 'e Casale dicette nu giovane, si chiamava Nunzio Andino, dicette na catena, ma mo comme fai, cheste pecore nun se ponno manco cuccà 'int' 'a neve, steveme fore. Dicette che nce vulesse? E dicette nce fosse pure nu capannone, nu purtone gruosso. E che fosse buono, dicette isso, pecchè io 'e trattavo. Dicette fosse buono na chiesa 'e San Pascale a Cotolo. Chella era na chiesa ca steva chiusa. Chella è na chiesa cattolica e che 'e pecore so' 'o diavolo. Dicette io vaco llà a scassà 'a porta e traso dinto. Dicette Nunzio Andino, quanno 'a scassà 'a porta, mo te dongo 'e chiave. E stettemo tre notte e facette dormere dinto. Dint' 'a chiesa. Poi abbiava a spegnà 'a neve. Chella morra 'e pecora ca teneva fratemo Giusiello, chilli erano giuvani, tutti giuvani. E jevano pe drete 'e muntagne 'e Sarno. Fratemo Giusiello nun ce vulette cchiù. Dicette 'nfaccia a fratemo Peppe, chelle ce levano 'a nanze, chelle 'a gente nun faticavano, chelle me levano 'a nanze, io me piglio paura, io me piglio paura. E allora dicette fratemo Peppe, ca ti vuò ji tu? E mo nce vaco io. Vutaje 'a muntagna spaccata, jette allà addereto, 'o lato 'e Sarno, steva n'auliva sarvatica, puluzzaje nu poco 'a coppa. Se manciavano 'e frasche d' 'a E chiste. Là nce sta na galleria d' 'o passaggio d' 'o treno, 'a Cotolo a ghì a Sarno. Ascettero tre perzone 'a sotto 'a galleria, se fermavano e guardavano. E stevo luntano io, luntano 'a ccà abbascio a chelli case lloro, io stevo ccà e loro stevano llà. E tutt' 'e vote. Partette uno 'e chille venette. Io tenevo nu cane niro che era fetente. Dicette, dicette chisto nun m' 'a core giusto. Dicette nun te fa sotto, 'o cane tira 'ncuollo. Dice songo 'e Parmenolo. Dice mo m'aggio fiuto 'a guagliona mia, mo m'aspettano 'e cainate mie, là nce amma fa sulo 'a mazzata comme amma fa. E dicette mo dice a me, e dicette a me Ciccino nun ce vo. No, facette isso, ma tu facimme na cosa, si me dai, vuleva levà 'accetta, si me dai 'accetta, mettette mano sotto ca cacciava na mulletta tanta longa, dicette si me dai 'accetta io te dongo. Te dongo 'a mulletta a te, si no cu sta mulletta che me frega. Dicette guagliò ma tu te nun issi nu poco. Ma tu mi stai rubanno 'o cazzo! Facette isso. E io dice, manco se stesse levanno 'o portafoglio 'a 'int' 'a sala, se vuleva fa sotto, ma io 'o tenevo a 3 metri luntano. Piglio chillo 'o sparai a piede piede. 'O sparai a piede, si dette 'mpugno. 'O cane comme scendeva pe' ripa abbascio, 'o acchiappava a giacchetta 'o travo. E io 'o sparavo appriesso. Arrivavo 'ncopp' 'o passaggio a livello, secondo me parlavano tutte e tre. Dice chisto nun sta buono. Allora piglia chisto, che succedette? Camminavano e camminavano p' 'o 'e binarie, cchiù nnanze steva na via ca traseva 'int' 'a muntagna, se fermavano là, dicette mo veneno tutte e tre, mo veneno tutte e tre, che brutto. Facette arreto a na ceppa, accuvaje arreto a na ceppa p' 'a via ca venevano, dicette mo comme veneno e sparo a tutte e tre. Teneva na pistola americana ca era 'a fine d' 'o munno, a tamburo. Dicette c'aggia fa mo? E venette. Se ne jette. Se ne jette. Se ne jette. 'O juorno appriesso venette nu craparo 'e sarna, si chiamava Vicienzo, teneva na morra 'e crapa. Dicette ca Dio comme t' 'a passà 'int'a sti juorni e tu vaje cu 'e pecore strette, e dicette chillo frate nun ce 'a vuleva cchiù. Dicette frate mi s'ha pigliato paura, ccà stanno uova 'e fetiente. Streppe sarebbe che non facevano latte. Non facevano latte, erano 'e giuvane. E giuvane. Giuvane, 'e vie grani. Ah, pe' vie grani. Allora io dico che succedette? Dicette sì vicino, 'o fatto accussì accussì, è venuto due persone, si stevano azzeccanno sotto, io n'aggio fatto pure. Dicette 'o vero. Chella niente 'a cappella 'e Sarno, 'a nucciona hanno struppiato pecché s'hanno pigliato 70 pecore se n'hanno jute. Oì, fatiente allora, chello jeve facenno. Visto tu, che avive che fa? Oh sì, m'avete fatto ricurdà, mi sta facendo ricurdà 'e tiempi quando 'a nonna ci metteva 'int' 'a casa là e ci raccontava tutti sti cunti, sti fatti. Ma chella tanno era n'ato munno. Era n'ata cosa. Tanno era n'ato munno. Ma io 'ncopp' Cerrito aggio stato pure. Ma mo' na canzone m' 'a vulite cantà? Che vuò cantà? Ma pecché nun ce 'a facite cchiù? Adda cantà Zia Rachele. Zia Rachele, venite a cantà nu poco. Zia Rachele, canta 'a canzone a Raffaele. O si nun può cantà. Sunate, ja, sunate. Chi sono? Chi sono? Pure no. Aggio purtato apposta pure po' sunà. Sunate nu poco. Ma tu lo sai, no? 'E braccia non sto. È Raffaele lo sa sunà. Fammi vedere, no. Ancora n'hai suonato. Guaglione vai vagna, vai vagna, vai pedale, passa male rugna. Nuje cacciavamo na canzone. Oh, nuje cacciavamo na canzone. Oi, oi, oi. Cacciavamo na canzone a Casarille. Oi. A Casarille c'è nato 'o puzzo, addò si vanno a menà l'anema perza. Ci sta na nenna ca se ne può manco cantà. Cantate, Perché? Ci sta na nenna ca chiagne a Salugliuzzo, dice che se n'è ghiuto 'nnammurato. No, teneva 'nnammurato e mo l'è perzo. E mo l'ha perzo, hai capito? E cacciamo na canzone a Casarille. Aspetta. E perché poi erano fatte qualcuno, che è? Erano fatte qualcuno successo. Cioè voi tutte quelle che succedeva. Sempre canzone a despia. Però voi tutte quelle che succedeva, poi le storie e mettete coppa tamburo. Canzone popolare. Ma sempre a dispietto. Sempre a dispietto. No, nonna Fafanella sapeva che canzone a dispietto. Io qualcosa ho registrato, io Hai registrato? Qualcosa sì, però vorrei fare Ah, nonna Fafanella. Perché poi riuscimmo con dopo, ma poi alla fine si cantano sempre le stesse strofe. E queste sono strofe Aspetta, chi è arrivata quella canzone? È nato fare parole. Ma ci scordate. È nato nu puzzo a Casarille, c'è nato nu puzzo addò si vanno a menà l'anima persa. Ci sta una nenna che chiagne a Sagliuzzo, dice che l'ha passata, dice che l'ha lasciata, dice che ha lasciato innamorata. Aspetta, oh, la mamma a Sant'Antonio ha fatto voto, perciò facesse essere un innamorato. Mi ricordavo. La nonna a Sant'Antonio ha fatto voto che ci facesse uscire un innamorato. Un innamorato. Io mi bagno tutti all'anno, io mi bagno. Ma chillo zio Luigi teneva na voce che era, pareva na campana. Ma tu sai zio Luigi? Chillo vene a Latina. Non mi ricordo. 'O marito 'e zia Carolina. 'O marito 'e zia Carolina. Sì, allora vuoi essere conosciuto. Chillo è muorto. Ah, conoscevo, mi ricordavo. E i bagni, sempre bagni. Che pezzo facevi? E la Maronna dei Gallini? La Maronna dei bagni, la Maronna dei bagni. Pure nonno diceva là che tutto quanto scendevano i bagni. Ma scendevano pure carretta qua? Sì, tutto. Carretta, carretta sì. Quello che mi ricordo io, 'o mangiafarro che tenevo un negozio, 'o mangiafarro di una bottega dietro ancora, Candiduccio. Diceva mio padre, con 'o camion si jeva 'e bagni. Quindi tutto coppa 'o camion? Tutto coppa 'o camion. Quando venevano, ci steva 'a razza, non ne sai tu, è da me su. 'A razza che andava qua, 'A razza che andava qua. Teneva una voce, era fino lunga. Erano 4-5 mascoli a ghì 'e bagni. Quando venevano, come in nave sarebbe quello che è stato vicino a noi che ha cresciuto 10 figli là, e lo stesso jeva buono e beveva come a ziricuccio. Si fermavano de rimpetto là, come in nave, facevano un sisco. Javano a scendere a basso, javano a qua. Là aveva fatto un caurarone, farro, fasura e patane e tutto il resto, e eravamo già nelle vini e suonava, e noi partemmo da casa nostra, andiamo pure noi là, perché erano 7, 8, 10, con amore e con tutto. Quindi tutto quanto là? E andiamo tutto quanto là, che lì era. E si cantava? La gente che dice che amore era tremenda, ma tremendo era. Pure si faticavano nella terra e ti cantavano per esempio che stavano coppa zappa, no, più che altro quando menavano il bardelone, ti facevano scemoni. Ma quando si mettevano poi, con quelli rameggianelli vini e con quelli di amore revagna, trovo tutto curzone, la gente che si accoglievano. Ah, no. E con la venneta la si traucate, e come non masticata E la tassigna sta merlata, la tassigna preda merlata della e parla tutto che lui si teneva una grande. Basta la canzone. Come c'è stato là? Mi c'è stato tutto il mondiale. Così, ma poi il formaggio quando facevi? Come facevi? Noi, quando ce ne ci portavamo tutta la treccia appresso. Noi tenevamo a tagliare legname, che si montava, e piazza di là di legname, che imbollonata, tenevamo tutte coppe, la mere, e poi tenevamo un tondone grosso che passavamo per coppa a tagliare. E tenevamo tutta la treccia con acqua, tutte queste cose là, la treccia là. E quagliamo fuori, rinde mezzo e terra. Tutti i giorni che guagliamo? Tutti i giorni. Come ascevano il latte sotto il pecore guagliamo. E femmine sai come venivano vicino, a murra. A ricotta sulle case, a ricotta sulle case. E io bene a Nucera. E poi da Nucera non ci arrivava, arrivava basso campo, prendeva quella poca roba e veniva, sai, veniva pigliato tutto quanto là. Volevano sotto perché erano formaggi. Sotto. Sai quando mi sposai? Io mi sono sposato al 61. Io mi sono sposato al 61, un mese ottobre. Sai quanto tenevo in quello? 400.000 lire. Che il valore oggi quanto era? Assai. Che mi aveva buscato tutto assai e scende per la montagna bassa. Ah, sì. Ma i briganti, sì, voi vi ricordate qua, nelle montagne? Ci no, briganti qua non ce ne stavano. Non ce ne stavano. Ci stavano a Cerrita, beh. Prima ancora. Facevo conto alla nonna Rosolina, beh, tanti anni fa, che si pigliavano pure il prevete di Curzano. Ah. Si pigliavano un prevete di Curzano, che era un padrone del casino. Si chiamava Giuseppe Manza, veniva di casa Manza. Se lo pigliavano e se lo portavano a Cerrita. Si portavano a Cerrita sotto lo scalandrone, là sotto lo scalandrone c'è sta una vena coperta là stessa. Scendevano a basso, chi c'aveva una cosa, chi c'aveva... Che lì prima, dato che la popolazione era poca, loro avevano, quando io venivo a fare soldato, chi aveva 8 anni di soldato, chi aveva 6 anni, chi aveva... Che si sfastriavano e se ne ivan alla montagna. Ah, se ne ivan. Allora, in tutti i modi, si pigliavano a Don Giuseppe Manzi, ma Don Giuseppe Manzi era un fratello, si utilizzava tutte le femmine della mondo. 'E prievete nun so' buone. Oh sì, n'ata canzone, m' 'a ricurdate? Allora pigliava e 'o tenevano 'ncopp' 'o là. Sequestrato. 'O sequistavano. E già jettero 'a saccio quanto ha rugato, tanno jevano arrugato, facevo 'o cunto p' 'a jevano arrugato, saccio quanto ha rugato, ci jettero 'a dà p' svinculà 'o prevete 'a là 'ncoppa. Ah, rugato, e che gente, che soldi era arrugato? 'A rugato erano 'e soldi, tanno stevano 'e rugato. E se facette 'o debito 'mbaccio 'o casino. E dette 'e soldi a chillo e se ne jette. E poi 'a nonna 'mbaccio 'o casino steva. 'A nonna sta. Pa aropp, aropp, chillo po', chillo aveva fatto nu cienzo 'mbaccio 'o casino. Chillo 'o debito che aveva fatto, aveva pavà 'o cienzo 'mbaccio 'o casino. E po' steva 'a nonna Rosalina, non so, 'o nonno. Quindi 'a matina voi vi susive, avevamo ogni pecore e poi si faceva quagliava e poi veniva 'a montagna. No, ce steva uno assolutamente vicino 'o latte. Ah. Che aveva quaglià, vennè e faceva tutti i servizi attorno dint' 'e pascoli. Ah, e poi E poi e là jevano cu 'e pecore. E là tiene. Ah, Mentre 'o l'anno, io avevo calcolato 'e pecore 'o mese 'e maggio, steva tutto l'anno 'int' 'a casa. Dicette chillo p' 'o lano, dicette faccio una vendita, che cazzo me ne fotte. Io 'o lano a chi 30 chili, a chi 40 chili, a chi 20 chili, pe cucire 'e matarazze, tanto facevano 'e matarazze, dice faccio coccosa. Po' bevo tutto quanto, e allora jette là, dicette che è n'entrée. Dicette vai tu 'o lano si ti piace, dicette mi piace, quanto aggia dà? Dice sta sentendo io 'o lano pe 2000 lire 'o chilo. Io a te te dongo a 1500 lire, sta pure 'a partita toja pecchè tu 'a turnà a me. No, facette sì, te voglio dà 1000 lire. Dicette nun t' 'o dongo. Sai sotto, mamma aveva fatto nu rubbeto sciullo a piglià 'e biancarie, tanno si facevano 'e biancarie. Dicette però v'aggia dicere na cosa ca ti che gli'è? Dicette, dice mamma si 'a Celeste tene nu rubbeto sciullo cu me, dicette famme verè, cacciava 'a libretta, 70.000 lire. Chillo perciò vuleva 'o là, pe scuntà, 70.000 lire, pigliaje 'o portafoglio. Facette isso, ma si mettieno tutte quante tutte e due, dicette sta a senti, dicette mo te dico na cosa, io nun te putesse manco dà, te dico na cosa, nun te putesse manco dà, ma mamma ha fatto nu debito pecchè adda spusà figlieto e papà e te ringrazio, però te dico na cosa, tu si nu grande mariuolo. E pecchè? E pecchè chesto è alfabeto. Tu spenne 10.000 lire 'e roba e ce ne signe 15, spenne 20 e ce ne signe 25. Oh ma sotto coppa dicette papà vuoi pa ca ce 'a piglià cchiù a marina. Ca ce 'a piglià di corsa e tiene e tengo, dancillo. Qua 5.000 lire, tieni ccà. Dicette uè mà, quanno 'a piglià coccosa 'e solde 'e do chilo, sempe cu 'e solde d' 'o latte. Avete campato cu 'e pecore avete. Ah, se campava assai. Facemmo 'a malavita. Si facemmo 'a malavita però 'o soldo si vedeva. E via su, eh. E lu malatiempo se rimbarcaje co lu malatiempo cu na barca a 'o mare giranno. E giranno cu na barchetta 'o mare giranno arrevaje mmiez' 'o mare e me ne fuje. E me ne vengo e t'arrevaje mmiez' 'o mare e me ne vengo. Marenariello mio, marenariello mio. Marenariello mio, rosa sta barca. E carillu figliuli sape carillu figlia, tengo a mamma mia, tengo a mamma mia. Tengo a mamma mia, bella e fedele, se non mi porta allontanare. Sono a poco. E va Nicole pampanella Nicole non te vuoi che me fai morire. murì, nun te vutà ca me fai murì e già si mannat 'e mamma ca nun può. E nun può, t'aggio mannat 'e mamma ca nun può, a dice che 'o core mio nun te piglià. E quanto vulite 'o tiempo che ve manda, voi vulite rota nuje fatte scuntentà. E m'aggio pigliata quando 'a piglia notte m'aggio pigliata faccia pa venne chella che teneva. Questi hanno tutte canzoni di spirito. Perché le canzoni vecchie sono tradizionali. Vabbè. E non sanno bene. N'ata canzone. 'O Suscariello non perde. No, 'o Suscariello io tengo geloso. Allora, io su Suscariello. Io tengo un'altra coppa a sale, sai bene. Io pure 'o curtiello. Pure 'o curtiello, papà. Non si ricordava. Ma io non mi piacciono tutto bene. Ci sono ogni tanto a bagnare. Non sono bagno. Se io sono all'asca non sono buono. Non sono buono. E qui sono tornato pure coppo da burro. Bravo, sì, perché ero... Oh, vieni dare pure un nome più vicino. Chi se non guarda grave, tutto storto. La mettono nel fuoco. Poi ingrassa così. Può drizzare? Un grasso così, lo fai cose e poi lo drizzi. Questa è una lama che è la fine del mondo. E questo qua è un rasolo vecchio, vecchio rasoio. Ah, questo è buono. Sì, è buono. Oggi siamo fatti la cantata e poi ce ne andiamo, però siamo fatti la cantata. Io canto un sacco più. Questa vita è una bella canzone, come tipo pure il pubblico che la guarda là. Pronto? E ad aiuto si venuto quando e già che passava di strada, passava di strada. Passava di strada e arrivava. E ne mi ha tenuto l'oro ci stava e ne mi ha tenuto ci caduto ma è fatto ci. E mi ha tenuto e l'oro ci stava e ne mi ha tenuto ci caduto ma è fatto ci. E la laude di caduto ma è fatto ci da. Tu punto quando prome, te naruto, tu punto quando prome, te naruto. Punto quando prome, te naruto, i tanto innamorata, i tanto innamorata. Ei, tanto innamorata, ti lasciata. Basta, vai. Vado ahí, mo, subito. Quanta fronte è caduta, tanto innamorata ci lasciata. Conto quanta fronte ci caduta, e tanto innamorata ci lasciata. Anzi, che sono tutte canzoni di spietti. Ok, salutiamo allora, Rossa, così, grazie. Grazie che... Ma a dove, mi faccio voluto sempre bene. Chi sto?